Haleluya. Kibeza ari. Wasinziriye. Haleluya. Tuzamure icyubahiro cy'Imana. Tuzamure icyubahiro cy'Imana. Mwenga bitonda kubera ko iyo ijoro ribaye tuza tugobokwamwo n'abandi baba bandi. Urumva uko tubikora aha hantu muhasige kugira ngo muhudumiye neza, musige inotere n'ubundi bari bayisize na kare ibe nini. Murumva niyo birabafasha gufata umurongo neza, birabafasha cyane. Tuzamure icyubahiro cy'Imana. Haleluya. Reka tuzamure icyubahiro cy'Imana kugira ngo gahunda zikomeze. Ngo aha naho hari ibisumba byabibafasha, nabyo mwabitwikiriye, kubera ko ijoro ribaye muzamusanga aho mushaka kwikoresha mudashaka umwuka. Iyo ijoro ribaye kubera ko mushaka gusa ngaho mwebwe mushyiramo ingufu zanyu, igihe n'ubundi mwakagombye kwitonda, n'ubundi Imana akaba ari ibakoresha ko mbaye mbona mutage duhudumiye umwanya uracyaha ariko baduhaye bodise mutage duhudumiye. Tuzamure icyubahiro cy'Imana. Haleluya. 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 Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Imana ibahumurize. Nyamushasha kuze neza kubera kuko maze iminsi ntaramye iri joro ryarayandushe cyane. Jewe ngiye kumakumvisite bano bantu bose soko namwe abantu bababye abandi muzamure kuro babiri bije hano mu mumbu tegere twari tuvuze ngo imbuga kubera ko twayisize muzamure kuro batatu bayijemo basubire bagaruke hano bariya nabo bari kure batatu bayijemo. Imana ishimwe nuko hariya namwe abagore bari kure abagore babiri binjira uwamusubira mu ifasi yawe suko ariko bitari akamenyero. Nimba uzi kuza uforoda cyangwa ufite amanyanga tumanuka turanga daho. Amen. Umuntu wose matasho kutanga. Aba bantu basimba hano twadusimba. Sibyo? Titwadusimba hano. Abantu basimba mwihangana. Ntabwo hano twadusimba. Kuvuga ngo umuntu ave hariya uzo gusimbira hano uwanyu muhurira mu bitugu
akakugirira nabi. Kandi ureke mbabwire kwishongereza wocika igufa tukaguma mu ngo zacu iso na nyoko bakakujana kure. Kandi byakize ufite amaguru abiri ufite ubwenge none urasimba nuje gusimba wanya kwikire hejuru. Bwana sifiwe. Ngiye gufanga ukuntu abantu bari gutambira Imana. Ibintu bizabaye nk'akavuyo kandi turi kumwe n'abasaza turi kumwe n'abakecuru. Ibintu bigomba kuja mu isuku. Amen. Nimba abantu iyo babavyi mugenzi wawe agasimbuza umaze ukarika akagaruka akagusanga hari ukabona kwishira mu kibuga. Naho mwebwe bamwe ntibazi gusimba kamwe mu manu cyane mwongere ari ye ritime mwasimbanye hano. Ritime mwasimbanye hano. Uzureka mugenzi wawe ashike urangiza umanuke nawe wiki. Siko bimeze wa dukore igisimba gifite isuku. Kandi umuntu usubira gusimba nawe turamujana tuje kumwigisha ukuntu baza basimba.